Shalom horas madihita saluna adora sutabigi turpu jamita pasca paduahon martangyang mahita. Damena sumurung siyan saluhu na roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Diamuruas ni huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus. Tabigi majolo jamita pasca na paduahon parningotan di haheon Tuhan Yesus. Senin 10 April 2020 imana tersurat di ulau ni Apostel Tulu ayat 24 satu di ayat 26. Sonoma didok disi. Alai nasa panurirang akka na manurirangi mamuka sian si Samuel rodi akka na siap pudinai akka Ariodo di baritaw na sida. Hamudo anak ni akka panurirangi jala partoha di padan na binahimi di bata tuaka amatai uju na nidok nai tu si Abraham dapotan pasu-pasu masalu bangso ni tanoon marhite siat o parami jumulu do dihamu dipahe di bata na posonai disuruh do ibana memasu-masu hamu akka namulak sian hajahato munabi ido yang kosahana. Diamu do ngasa porsiaon hina arga dohot hina belga ni pabahenan di bata na peluaon portibion di patupa huriata do mamestahon parningotan ari haiheon ni Tuhan Yesus di bagasan na 2 ari. Jala nungga sada hasomalanot jala jujut jupang hita diaka pesta na tapatupa di tonga-tonga ni huria. Toropado hala Kristen na rotu pesta parningotan hamamate di badikon pesta paraheon parningotan haheon ni Tuhan Yesus. Aro sa sitong na namabay ni. Nagumugo duk ni parukilo ni mangarajai torop halak sialas ni roha ulupuluk ala hamonangan ni Kristusi. Hape ari hamonangan ni Tuhan ido ari hayon ne. Na ditaluhon hamatean dohot huaso ni sibulis. Diamuno ngasa porsiaon marhite turpuk jamiton ima barita nauli na binaritaon ni Apostel Petrus do si Johannes tuaka natoropi dung diida na sida. Tadda halongangan naong pinatupan ni Apostel na duway mabahen boy mardalan akka napakpang. Jala di jolo ni turpukon nungga dihatidakon Apostel Petrus tuaka natoropi taringo tu ise Jesus naong mangaleon hahisaron tu sahala napapangi gabi boy mardala. Marhitei marihamo kadongan di patorang Apostel Petrus do iya Jesus naong pinarsilakon na sida ima na poso ni dewata. Ima na poso na marsitaonon na badia na tigor na swadong di ula dosa. Nama satu ibana sahat tu hau pinarsilangi. Sa sitong na nunga disurirakon akka panurirang yani sian narubi nama dok si taunon na birdik do anggo Kristusi. Jadi hayo ni Kristus do bukti hasitongan ni panidamion na sidai. Jala hayo ni Jesus do dagabe pamusatan yak kajamita na sida. Napaduaw dia mudo nga sa porsyaon Jesus do partugi ni hanguluan. Iba nama namanugion hita tu hanguluan. Napaluahon hita siyan hamatean. Dungi marhite haheon nai diuka dala tu hita tu hanguluan salilin gililing na. Marhuaso jala marhagugud do warni Jesus nong hehe. Ima sada bukti tadda halongangan na binay ni Apostel Petrus do si Johannes pamalupos sa halak na pagpangi. Dangala ni hagugon ni nasida na duway
Alai sian huasu haguguni Yesus nau hehei dewi. Jala daktar rujun rohani si Petrus do si Yohanes pabalgahu dirina. Marhite madiamu donga saporsiaon. Marhite turpukor debatado pabakiton akka panurirang. Siat tonga-tonga nasida pasahaton tona ni dibata. Alani ikon tangi honon nasida masaluhu nanidok ni panurirangi. Jala panurirang nanidok na martudu-tudu tu Yesus Kristus na pinabaki siat tonga-tonga nasida. Sasitong nanunga dipatulus dibatanian baga-bagana tu si Abraham ima na dibagasa diri ni Yesus Kristus na roto portibion. Siat tonga-tonga ni bangsoi jala marhite nasida. Gabe dapota pasu-pasu masaluhu bangso na ditanoon. Alai maulo ditulak nasida Yesus nang mati jala nang hehei na marlapatan me maswadaw dirina do nasida songon bangso na pinili ni bata. Alani Mariamu do sa porsyaon nunga dipahehe di bata na posona ima Yesus Kristus na mabuan haluaw tu bangsona atau unang betulak Yesus. Jakom maibana tadikom mahajahaton asa di pasu-pasu Tuhan iho di bagasan hulum. Amin martanyang mahita. Pasu-pasu ma Tuhan hatamina gabi buhal ni partodion nami. Lahu makatidakon bahwa hagugoni Yesus Kristus nau hehei gabi dalan haluau dihami. Bui pamalupon hami sian akaraga niak kasih tau no doa nasa sahid. Asima roham patau mahami Tuhan makatidakon hai heon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus na gabi hagugur dihami dinalamang duti bulau nami atau tanyo masalu na elihili do panduan nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madi hita salhuna.